ratito nomás. Ya. Ay, ay. A la vez, cámara. Ajá. Sí. ¿Por qué lo bloqueó? Ya, ya.